Bon, voilà, nuɣal-d ar ɣur-wen, syin akkin, syin akkin ad nruḥ srid ar tama n tmurt n Leqbayel neɣ Iqbayliyen, yid-neɣ Massa Samira Mehdi neɣ Samira Meɛtub. Azul, Samira. Sagi d Belqasem. Azul, azul fell-awen, azul a Belqasem, azul a Dalil, azul Ɛli, azul i kra n win, tin i d-isellen lawan-agi. Tanemmirt-im, azul a Samira. Azul a Dalil. Tanemmirt i kemmini, akka i d-iqeblen akka tinnubga-nneɣ. Azul a Samira, dagi d Linda. Azul a Linda, azul d rrbeḥ. Ansuf yis-m. Tanemmirt-im. Ṣaḥit. Ula tagelt, une Meɛtubilt à fond. Am nekkni d'ailleurs, comme tout le monde. Bienvenue sur les ondes de Radio Kanal, Samira, ansuf yis-m. Merci d'avoir répondu à notre invitation. Allô ? Tanemmirt, azul i kenwi, tanemmirt i kenwi ɣef wayen i tqedcem a Dalil, ɣef wayen akk i txeddmem daɣen i teqbaylit. Voilà, merci beaucoup. Déjà, la première question, Belkacem, qu'on va lui poser, d anta i Samira Mehdi ? Tout simplement. La question, si tu peux te présenter en quelques mots. Voilà, en quelques mots, voilà, Kissine Nachi. Voilà, on aimerait te connaître un petit peu plus, parce que Samira Matoub, Samira Mehdi, déjà, tameɣnast di tudert n yal ass, mais elle est également une poétesse. Donc on va voir un petit peu avec elle aujourd'hui. On va la découvrir un peu plus en tant que poétesse, en tant que militante. Voilà. On la connaît plus d'ailleurs en tant que militante que poétesse. Voilà. Voilà, Belkacem. Ulac, cekka ulac asteqsi ur ḥemmleɣ ara, i iweɛren akk am usteqsi-a. D acu-yi, d Samira kan, Samira, taqbaylit. Taqbaylit, tameṭṭut taqbaylit, ɣef tilin-ines, ɣef teqbaylit-ines, ɣef uzref n ugdud-ines, ugdud aqbayli i yebɣan ad yili. Et donc, Samira Matoub, c'est par rapport à quoi ? Ah, tḥemmel Lwennas. Voilà. Parce que les amis, qbel ad ruḥen, ils ont posé la question, nniɣ-as, ma d as-nini. Samira Matoub, c'est un pseudo, voilà. Mačči d nekk i s-yefkan iman-iw, akka i ssawalen si zik, segmi qqareɣ zik di lakul, seg wakken ḥemmleɣ Lwennas, ayen yakk ɣef Lwennas, tudert-iw akk ɣef Lwennas, tizlatin-iw ɣef Lwennas, lehdur-iw ɣef Lwennas, uɣalen ssawalen-iyi Samira Matoub. Dɣa seg wass-nni teqqim kan akkenni. D'accord. Voilà, tout simplement. Non, non, c'est pas son ex-femme ou je sais pas quoi. Là, si tu voulais savoir la question, parce que Kinina Belek, c'est une cousine à lui, Naracho, voilà. Non, non, c'est pas son ex. D'accord. Ah. C'est pas lui non plus. D baba, zemreɣ ad iniɣ d baba s wudem nniḍen daɣen, xas ur t-ssineɣ ara, xas, meɛna d baba, imi s tezlatin-is, s wayen akk i d-lemdeɣ ɣur-s mi meẓẓiyeɣ, yesselmed-iyi. Ouais. Kemmel kan, Samira, donc, est-ce que tu peux nous parler un petit peu de ton parcours, voilà, dans ton parcours, dans ta vie, dans le domaine culturel, dans le domaine personnel également, pourquoi pas. On veut te connaître un petit peu, voilà. C'est pas un interrogatoire, hein. Ẓriɣ belli ussan-agi aṭas les interrogatoires di tmurt n Leqbayel, apparemment, on convoque tout le monde. Nous, on t'a convoqué à Radio Canu, donc voilà, c'est tranquille avec nous. Mačči d commissariat. Mačči d commissariat, t'inquiète pas. Ambiance familiale. Ula dinna ulac d acu neffer, ula dinna, ula commissariat ulac d acu neffer. Ah ben, il faut parler alors. Hḍer kan ɣef iman-im, vas-y. Serreḥ-as i lefxama. Ben, Samira, Samira Mehdi, n Micli, n taddart n Tmeccuṭ. Ɣriɣ akka, ɣriɣ asmi neɣra akk neqqar, uɣaleɣ ḥebseɣ-d si lakul, tebɛeɣ tidukliwin tidelsanin n tmaziɣt, ayen ibanen. Kecmeɣ s amezgun, akka, kra kra, uɣaleɣ di tdukla tadelsant Aɣbalu, ufiɣ-d, découvriɣ-d ahat iman-iw, neɣ découvrin-iyi-d d akken ssneɣ, ttmaleɣ ciṭuḥ ar tmedyazt. Dɣa seg wass-nni akka ttaruɣ tamedyazt, nettruḥ ar tfaskiwin sya d sya, nettagem-d sya d sya, nqeddec sya d sya. Yuɣal lḥaǧa-agi umennuɣ neɣ annar-agi n umennuɣ n wennar, d MAK i d amezwaru, d MAK i yi-ijebden ar leqdic, ahat asertan, xas ulamma mačči, ur lliɣ ara d tasertant, d acu, Amek i d-tufiḍ iman-im deg umussu-agi n MAK? Ufiɣ-t-id mi ttruḥuɣ ar tikliwin 20 yebrir. Akka i d-mlaleɣ d MAK. Daɣen Busɛed Bica daɣen, imi zik-nni netta yesselmaden, umi ur neẓri ara d akken Busɛed Bica daɣen d amedyaz. Nettwassen-d uqbel akk akka amennuɣ-agi akk. Nsellim fell-as, ma yella à l'écoute. Certainement, il est à l'écoute, hein, je pense qu'il est à l'écoute. D'ailleurs, entre parenthèses, yenna-yi-d belli yemmut yiwen du côté Iɣil Ɛli. Apparemment, c'est un ancien militant du MAK, isem-is Aziz Tabta. Donc, il est décédé ass-agi dinna, donc, une mort naturelle. Ur ẓriɣ ara, balak, ahat, c'est peut-être une mort naturelle, oui, il est âgé apparemment. Voilà, donc, une petite pensée à Aziz Tabta, à toute sa famille, ses proches. Donc, voilà, c'est un message de Bicha Boussad ce soir. Voilà, nsellim fell-as, ma yesla-yaɣ-d, voilà, azul a Bous. Oui. Talwit i ṛṛuḥ-is, wagi yemmuten, yesgunfu di talwit, tabɣest i twacult-is, i wid akk i t-yessnen. Voilà, donc pour celles et ceux qui voudraient se rendre à l'enterrement, donc c'est demain, du côté de Guendouz, la commune n At Rzin. Voilà, tamurt n Uleḥlu. Iɣil Ɛli. Allez. Akka, ad d-yawi Yillu, akken qqaren, ṣṣber i twacult. Nettsellim ɣef Mass Bica, donc il est à l'écoute. Ad nuɣal ar Samira. Imi nettat tettmeslay-d ɣef leqdic-ines, dɣa deg wannar. Nekk bɣiɣ kan ad as-d-iniɣ ɣef usefru i txeddem. Ur ẓriɣ ara ma yella Samira tura-d akka taktabt anda i d-tejmeɛ akk isefra-ines, terra-ten-id ar daxel, neɣ tcennu-ten kan i yiman-is, neɣ teqqar-iten kan i yiman-is. Est-ce que, acuɣer d asefru kan, mačči d ccna? Samira? En plus, elle peut chanter, hein. Elle a une belle voix. Elle a une très belle voix. C'est vrai. Miracle, d'ailleurs. Ouais, ça, une belle voix. Je confirme. Samira. Solidarité féminine. Ah, en plus, leḥwayeǧ, les chanteurs engagés, c'est en voie de disparition. Donc, ouais, malheureusement. Voilà. Ma yella wamek, Samira. Ilaq ad tkunvirtiḍ a Samira. Xaṭi, ccna xaṭi, ḥemmleɣ ad sleɣ, ḥemmleɣ ad cnuɣ akka iman-iw kan, nekk d yiman-iw tikwal, ma ixaq lxaṭer, neɣ ma wakken ad d-ssufɣeɣ, neɣ ad cnuɣ xaṭi, ur cukkeɣ ara akk ulmeɣ akk i ccna, akk tamedyazt si yal lɛum. Ur d-uriɣ ara adlis, neɣ mazal ur d-uriɣ ara, axaṭer ttṛaǧuɣ, mačči ɛeddi kan ad d-ssufɣeɣ nekk ɣur-i deg walleɣ-iw, mačči ɛeddi kan ad taruḍ ad d-tessufɣeḍ, ilaq i wakken ad taruḍ neɣ ad d-tessufɣeḍ adlis, ilaq s tidet ad yili yuklal ad d-yeffeɣ, yuklal wayen ad yilin deg-s, yuklal i wakken ad yili, i wakken ad d-yeffeɣ, i wakken ad d-yawi amaynut igerrzen. Ur ḥareɣ ara ad t-id-ssufɣeɣ, i wakken asmi ad d-yeffeɣ, ilaq ad yili, ilaq ad yi-yessexleɛ nekkini s timmad-iw, i wakken yezmer ad d-yawi ajdid, ad d-yawi ajdid i teqbaylit. Nessaram d akken amaynut ad yili s usefru lqayen, ayagi ad txedmeḍ i teqbaylit, surtout, donc ilaq ayen akka tesɛiḍ akk, ilaq ad d-yeffeɣ i lmendad n teqbaylit. Ad d-yeffeɣ i lmendad n teqbaylit, d ayen ibanen i teqbaylit kan umi nqeddec, i teqbaylit umi ad d-neǧǧ, d acu kan ilaq ad yili s wazal-is, ilaq ad yuklal ad d-yeffeɣ i wakken, xaṭer taqbaylit daɣen-nni teḥwaǧ ayen ilqayen, ayen as-yesnernin di ccan, ayen as-d-yawin ajdid, ayen as-yefken afud i wakken ad tennerni, afud i wakken ad d-tban tagraɣlant, mačči ur ilaq ara ad tt-neḥqer imi tezmer i kullec, taqbaylit tezmer i kullec i winni i yumnen yes. Akka, tanemmirt, tanemmirt i kemm, yeɛni, d-ifkan awal-agi, ula d awal-agi yesɛa azal-is, yesɛa lmeɛna, d akken i wakken yiwen ad iddu ar zdat, i wakken ad isselḥu idles-ines, taqbaylit-ines, ilaq akken ad yili représentatif, yeɛni l'ambassadeur de la culture, ilaq ad yili, ad as-yizmir, ilaq ayen ara d-yefk ad yesɛu lsas, ad s-yagi lsas, i wakken ma d-yeffeɣ ad ẓren medden d ayen kan i iwehhan i teqbaylit, d ayen ara d-isalin taqbaylit. Tanemmirt-im i kemmini i yesɛan cette conscience. Alors, juste un petit rectificatif, parce que xaṭer ɣelṭeɣ. Donc, en fait, c'est le père de Aziz Tebta qui est décédé. Donc, mačči d Aziz Tebta. Donc, je préfère, je rectifie le tir. Tanemmirt a Slimane, donc, pour le, voilà. Donc, d baba-s, qui aura lieu demain, l'enterrement au village Aourir, commune d'Ath Rzine. Oui, non, mais des fois, oui, il vaut mieux, hein, parce que D'ailleurs. Voilà, bon. Ça arrive. Voilà. Samira, nekkini bɣiɣ kan yakan ad kem-id-seqsiɣ, ahat tamedyazt-inem txeddmeḍ akk les thèmes. Bɣiɣ kan yakan ad kem-id-seqsiɣ acu les thèmes ahat i kem-id-ijebbden kter n wiyaḍ. Mi bdiɣ tamedyazt, awa, xaṭi. Généralement, tullas akka. Nekkini ad d-iniɣ tamaziɣt. Taqbaylit, tamaziɣt, s umata taqbaylit, ttaruɣ isefra, isefra imḥaddiyen, la poésie engagée, ttaruɣ daɣen aḥric nniḍen, ahat aṭas ur nessin ara yes, imi tuget n yimeɣnasen ssnen-iyi s usefru amḥaddi, acu ur yessinen ara s le surréalisme, d ayen nniḍen. D'accord. On s'écoute, hein, on va se l'écouter. Et puis, tout à l'heure, j'aimerais qu'on parle un petit peu sur son parcours de militante. Mais tout à l'heure, on va essayer d'écouter un petit peu de poésie. C'est l'heure, hein, de la poésie, en plus. Bah oui. Lawan. Ad nsel i Samira akka ciṭṭaḥ, Belqasem. Donc, Belqasem, c'est le technicien, Samira animateur en même temps. Nekkini yusa-yi-d asteqsi wayeḍ. Donc, ahat acu lweqt, ma yella kra tesɛiḍ un temps spécial melmi tettaruḍ, neɣ ahat yakan mi ma tiliḍ ad telḥuḍ yakan deg ubrid, ad d-tas akka une idée, ad tettaruḍ, neɣ ad tejmeɛḍ deg uqerru-m, neɣ amek txeddmeḍ? Nekkini d avampir, ttaruɣ deg yiḍ. C'est calme. Tasusmi, ṭṭlam. Ma ṭṭsen waman d yesɣaren, akka. Voilà, ma ttasent-d tiktiwin. Ma ṭṭsen waman d yesɣaren, akken i swaswa. Ma gnen akk yemdanen, ma yethenni yiḍ. Voilà. D'accord. Elle est comme nous, hein, nekkni nḥemmel, bah oui, nḥemmel yiḍ, exactement. Voilà. Bah oui, c'est vrai, on adore la nuit. Puis l'inspiration, généralement, tettruḥu deg yiḍ, voilà. Isma Samira, ha-t-a stylo akked twerqet zgan ɣur-m. Zgan ur zgan, tikwal zgan, tura atan yennulfa-d uportable, xas ulac stylo, hakan. D'accord. Ok. Ah oui. Bah oui. Ça fait de velours, ouais, même beaucoup, pareil. Eh bah oui. Allez, on t'écoute, Samira. Technicien. Xtir, xtir, d acu ad d-awiɣ tura? Engagé neɣ... Engagé, tura, parce que nemmeslay-d ɣef l'engagé, donc voilà. Ruḥ ad nezwir engagé. Lukan ila Ɛli, ad nezwir s tayri, mais Ɛli, ad ikcem s aɣamis. Yerwel. Yerwel. Voilà. Weɛrit tiqcicin n Micli, ah. Newɛer, sara dalil, ma newɛer. Lukan newɛer, aql-aɣ nḥella-tt-id. Serreḥ-as a Samira, serreḥ-as. Ad d-yas wass a Samira, ad d-yas. Allez, on t'écoute. Seg wansa ar wani, wissen ma s-semmiɣ amacahu, ur qqar tahur telhi, mačči am tid s-indehhu, di zzman n jida d jeddi, teɣzi tugar asaru, yal tallit tesɛa anagi, iswi-s di lebɣi iɣebbu, yeqreb yebɛed am tili, lexwaṭer d abeḥri, abeḥri d aḍu, ixef-is deg ixef-is yezzi, taḥkayt ara wen-d-neḥku, ar ass-a mazal tefri. Tebda asmi bdan leqrun, agdud deg-s i d-yefruri, deg umezruy-nsen bennun, gan isem-nsen aḥerri, teẓẓun di laṣel rennun, beggsen i tgelda tuli, s tirrugza d nnif teddun, tagmat d lsas ur neɣli. Tigelda n iḥerriyen, tegma teǧǧuǧeg am yitri, ulac win i s-izemren, d ddkir ruḥ qazem-itt kečči. Ṣa neɣ ugar n yimnekcamen, amenzu-nsen d afniqi, mi yekfa wi d-iluḥqen, ur nessin arumani, sin ɣer-s d iwandalen, ɣef xenfuc yeffeɣ s inni, ṣebben yiwen ur ttezgilen, uqbel-nsen d abẓanṭi, Iterkiyen d Irumyen, yiwen deg-sen ur teǧǧi. Tigelda n iḥerriyen, xas temḍerkal ur teɣli ara, s idis-is tesɛa izmawen, d isulas i t-treṣṣa. Fkan-d ccetla ifazen, alarmas zulal Sengaya. Di dderz ur sen-izmir yiwen, Mass-nsen d Kapusa. Di later-nsen mi sibsen, Aderbal d Gulusa. Masṭanbal ɣer Yugurten, ccerq ɣef Cacnaq yecfa, Kusayla Yuba-t ɣer-sen, Tinhinan d Dihiya. D imezbay d izamulen, rnu ternuḍ, mačči aya. Gar yimnekcamen merra, yeqqim yiwen d iḥili, yeffer-d deffir nniya, yesberber-as tiḥḥerci. Yufa-d abrid ɣer tgelda, leslaḥ-is d isem n Rebbi, yekfa-d s ddin d ssunna, iɛeǧǧer yewwi akersi, yefk iẓuran di tferka, iqedder laṣel uḥerri. Akken ttɛeddin wussan, d iseggasen d leqrun, ṭṭradat akked imenɣan, ad t-bbin deg-s rennun. Ttifxir tilufa iɛeddan, wala tid i d-iteddun, i uḥerri ur d-iggra umkan, s iḍarren yeqqel uqelmun. At lɛa, leɛlam ɛellan, i tlellit ɣzan aḥḍun. Akud yessaweḍ-d ass-a, tiṭ ɣer deffir ad nwali, 7 snin n ṭṭrad yekka, acḥal d ameɣras tewwi, la Soummam si tefra, tazeqqa-nsen tefruri, ggulen-asen rẓan lemɛahda, selḥan-tt akken bɣan nutni. 63 d lfetna, aḥerri ixdeɛ aḥerri, 80 deg-sen-d merra, d Imaziɣen ass-a ad d-nini. Talafsi yiḍan tebra, hemjen gezren-ten tirni, teggra-d tefsut d amedya, tanekra n Dda Mɛemmri. Sin wagimen mi d-yusa, yernu seg wass diɣ terwi, Amaziɣ yenna-d barka, abbuh nebɣa tilelli. Adabu ur t-ihegga, ffɣen-d ɣer-sen ɛinani, tecfam, fiḥel lhedra, ma d ayen teqbel tsusmi, semsawin-tt, diɣ tɛedda, am wakken i iɛedda yiḍelli. Acḥal n widen yuysen, tagmat dayen tefreq, zzher yečča-d imnaren, ddan di rreḥba ucewweq. Tadyant n tixsi amek akken, taruẓi yak seg uceqqeq, yal wa akken t-sgugmen, yal wa amek i s-d-uɣen lmenṭeq. Tamsirt umezruy tura, ay ungif ur tt-negzi, agdud ur yesɛi kra, ma ur yesɛi tilelli. Tutlayt di nnger-is turǧa, awannak ma ur d as-yelli. Lezzayer aẓekka-s yebna, Lezzayer aẓekka-s yebna f uẓekka-k ay aqbayli. Ddwa-s ad tt-ncerreg tura, dayen tefreẓ tmuɣli. Taqbaylit kan i d tifra, timunent mi ara d-teflali s tdukli, ad ffɣent tirga n tlelli n uɣref aqbayli. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt a Samira, tanemmirt s waṭas, d asefru lqayen. Txedmeḍ-d, akken qqaren, la chronologie des événements, si tallit n Imaziɣen, n tgelda, almi d ass-a, anda i d-tefkiḍ ṛṛay-im amek ara yili uzekka i tmurt.